Baik, kita mulakan surah Ibrahim mulai daripada ayat 23. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa udkhila dan telah dimasukkan ia. Dan telah dimasukkan ia allazina akan orang-orang yang amanu telah beriman mereka wa amilu dan telah mengerjakan mereka as-solihati akan amal-amal soleh. Jannatin kebun-kebun syurga tajri yang mengalir min tahtiha daripada bawahnya al-anhar oleh sungai-sungai. Khalidina orang-orang yang kekal. Fiha di dalamnya. Biizni dengan izin Rabbihim Tuhan mereka. Dengan izin Tuhan mereka. Tahiyyatuhum penghormatan mereka fiha di dalamnya salamun ialah salam. Baik, sama semula. Wa udkhilal ladzina amanu wa amilus solihat. Dan telah dimasukkan ia akan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Kebun-kebun syurga yang mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Khalidina fiha biizni rabbihim. Orang-orang yang kekal di dalamnya dengan izin Tuhan mereka. Jadi Allah menjanjikan kepada orang yang beriman dan beramal soleh, ya, balasannya ialah syurga, yang mana keindahan syurga ini akan dapat dilihat bahawa ya, sungai-sungai mengalir ya, dengan penuh indah dan damai dan kekal penduduknya di situ. Semua itu adalah dengan izin Tuhan mereka. Satu perkara lagi, tahiyatuhum fiha salam. Penghormatan mereka di dalamnya ialah salam. Ya, salam arti daripada dunia ya, sampai akhirat. Penghormatan orang-orang mukmin ya, ketika bertemu atau berpisah adalah salam. Sampailah membawa di syurga. Ya, orang-orang yang atau penghuni-penghuni syurga setiap kali berjumpa ucapan mereka adalah salam. Ya. Jadi ya, kalau ya, di dunia assalamualaikum, tapi di syurga sekadar menyebut salam pun dah mencukupi. Salam, salam. Setiap jumpa salam, salam. Ya. Begitulah ya, penghormatan ahli surga kepada ahli surga yang lain. Baik, kita sama lagi ayat yang ke-24. Alam, adakah tidak? Taro, engkau lihat. Kaifa, bagaimana?
Doroba telah mencontohkan ia. Allahu oleh Allah. Masalan, satu perumpamaan. Kalimatan, kalimah, thayyibatan yang baik. Kasajaratin, seperti pohon. Thayyibatin yang baik. Asluha, pangkalnya. Sabitun, tetap. Bracket teguh. Wa far'uha, dan cabangnya. Bisama, pada langit. Ayat 25. Tu'ti, ia datangkan. Ia datangkan. Ukulaha, akan hasilnya. Dalam bracket buahnya. Kullahin, setiap masa. Kullahin, setiap masa, biizni, dengan izin. Rabbiha, Tuhannya. Wa yadribu, dan ia contohkan. Allahu oleh Allah. Al-amsal, akan perumpamaan-perumpamaan ini. Akan perumpamaan-perumpamaan ini. Linnas, bagi manusia. La'allahum, mudah-mudahan mereka. Yatazakkarun, mereka ambil ingatan. Satu lagi. Wa masalu, dan contoh. Kalimatin, kalimah. Khobisatin, yang buruk. Kasajarotin, seperti pohon. Khobisatin, yang buruk. Ujtudsat, telah dicabutkan ia. Telah dicabutkan ia. Min fauqi, daripada atas. Al-ardi, bumi. Ma laha, tiada baginya.
Min daripada koror ketetapan. Baik, simak semula. Alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan. Adakah tidak engkau lihat bagaimana telah mencontohkan oleh Allah satu perumpamaan, yakni apa? Kalimatan thayyibatan, kalimah yang baik. Kasyajaratin thayyibatin, seperti pohon yang baik. Asluha sabitun, pangkalnya tetap atau teguh. Wa far'uha, dan cabangnya bisama, pada langit. Jadi ini perumpamaan. Misal, kita bayangkan satu pohon. Pohon yang baik. Pohon yang baik ni yang punya akar tunjang. Itu mana pohon yang baik, yang kuat. Biasanya punya akar tunjang. Jadi, kedudukan pohon yang ada akar tunjang ini memang teguh, memang tegak. Pendek kata, tak semudah dia nak tumbang walaupun ribut melanda. Tapi sekah boleh, tumbang tidak. Macam itulah pohon yang punya akar tunjang. Dan pohon ini rendang. Dia punya pucuknya atau cabangnya menjulang ke langit. Bisama, mana menjulang ke langit. Jadi ayat yang ke-24 sekarang ni, surah Ibrahim, ayat 24. Jadi apa yang dimaksudkan dengan kalimah yang baik? Yang dimasukkan atau yang dicontohkan oleh Allah ialah kalimat tauhid, iaitu la ilaha illallah. Kalimat tauhid ini diperumpamakan seperti pohon yang baik, yang mana pohon ini tegap, teguh, pangkalnya ke bumi, sedangkan cabangnya menjulang ke langit. Begitulah perumpamaan sebuah pohon yang dikatakan oleh Allah Ta'ala. Macam mana pohon tu? Teguh tak teguh? Pohon yang punya tunjang, akar tunjang, sudah tentu teguh. Bukan itu, dapat memberi manfaat lagi kepada orang yang di bawahnya atau di sekelilingnya. Ayat 25, tu'ti ukulaha, dia datangkan akan buahnya atau hasilnya kulahin, setiap masa. Maknanya buahnya tak berhenti. Sentiasa dapat memberi manfaat kepada orang yang di bawahnya atau di sekelilingnya. Biizni rabbiha, dengan izin Tuhannya. Dengan izin Allah. Wa yadribullahul amsal, dan ia contohkan oleh Allah akan perumpamaan-perumpamaan ini. Linnas, bagi manusia, la'allahum yatazakkarun, mudah-mudahan mereka ambil ingatan. Bayangkan, sebuah pohon, kita masih balik kepada pohon ini. Mana Tuhan contohkan pohon yang baik. Pohon yang besar dan juga mempunyai akar tunjang. Bayangkanlah cabangnya, menjulang ke langit. Bukan itu saja, buahnya lebat. Dapat dinikmati oleh mereka yang berada di situ. Sama ada manusia ataupun binatang pun dapat manfaat daripada hasil buah pohon ini. Jadi apa maksud di sini? Contoh yang Allah katakan untuk dijadikan ingatan, maksudnya seorang yang berakidah
bertauhid, ia diibaratkan sebagai pohon. Bukan hanya dengan akidah yang teguh itu, ia dapat melindungi orang yang di sekelilingnya, juga dapat dimanfaatkan oleh semua orang. Daripada hasil percakapannya, perbuatannya dan lain-lain, semuanya dapat memberi manfaat kepada manusia yang lain. Itulah perumpamaan orang yang bertauhid, diibaratkan sebagai satu pohon yang mendatangkan manfaat kepada semua yang berdekatan. Bukan hanya jadi pelindungan pohon tadi, tapi buahnya juga dapat dinikmati oleh orang yang di sekeliling. Inilah perumpamaan pohon yang baik, kalimah yang baik seperti pohon yang baik. Ini maksudnya ialah kalimah tauhid, kalau nak faham. Itu Allah jadi buatkan perumpamaan. Macam itulah perumpamaan orang yang bertauhid, orang yang berakidah. Dia tidak akan merosakkan orang lain, dan dia tidak akan merugikan orang lain. Inilah contoh satu yang Allah berikan, yaitu kalimah yang baik seperti pohon yang baik. Ayat yang ke-26, wa masalu kalimatin khabisatin, dan contoh kalimah yang buruk. Kalimah yang buruk pula, apa kalimah yang buruk? Kalimah yang buruk ni adalah kalimah yang ditegakkan oleh orang kafir. Oleh orang kafir itu namanya kalimah yang buruk yang mereka tegakkan. Orang mukmin kalimah yang baik yang nak ditegakkan. Orang kafir tak, dia menegakkan kalimah yang buruk. Diperumpamakan oleh Allah kasajaratin khabisatin, seperti pohon yang buruk. Kalimah yang buruk seperti pohon yang buruk. Ujtutsa min fawqil qaror, telah dicabut ia daripada atas bumi. Malaha min qaror, tiada baginya daripada ketetapan. Kita umpamakan sebagai pohon yang tidak punya akar tunjang. Dia merendang, tapi akar tunjang tak ada. Tapi tengok apa jadi bila ada ribut, dia pun tumbang. Tidak ada ketetapan di bumi, tercabut dia daripada bumi. Sebab itu yang tadi itu pohon yang baik, dia ada akar tunjang kuat, kukuh, sekadar sekah-sekah biasa, tetapi namun tumbang tak ada. Tapi pohon yang buruk ini mudah tumbang. Satu, kita boleh katakan pohon yang tidak punya akar tunjang, itu memang mudah tumbang. Yang kedua, diibaratkan sebagai pohon yang dah reput. Orang bersandar pun boleh rubuh. Pohon tu dia dah reput. Itu diibaratkan sebagai pohon buruk juga. Jadi pada masa itu dapat ke dijadikan sandaran? Tak boleh. Yang bersandar pun rubuh juga. Itu maksudnya orang yang menegakkan kalimah yang buruk, iaitu kalimah kekufuran, sebenarnya yang menyandar dan yang disandar semua akan terjerumus ke dalam neraka. Semua artinya tidak boleh dijadikan sebagai pohon yang untuk berlindung atau untuk dijadikan sandaran. Sebab dia tidak ada ketetapan di bumi. Diibaratkannya pohon ini mudah tercabut atau mudah tumbang. Itulah pohon yang diterangkan dalam Quran. Ada dua pohon. Satu dikatakan pohon yang baik. Yang kedua pohon yang buruk. Pohon yang baik adalah perumpamaan kalimah yang baik. Pohon yang buruk diumpamakan kalimah yang buruk yang ditekankan oleh, yang diterangkan dalam surah
Ibrahim ini. Jadi ayat ni kena ingat bahawa ayat ni adalah berkaitan dengan akidah. Perumpamaan akidah yang dibawa oleh para rasul dengan akidah atau kepercayaan yang dipegang oleh orang-orang musyrikin. Dia jauh berbeza. Ini dalam Quran diterangkan ada 2 pohon. Tapi di Negeri Sembilan pun ada juga 2 pohon ni di Negeri Sembilan. Kalau orang tak tahu 2 pohon ni pun bukan asli Negeri Sembilan tu. Pohon apa? Pohon apa Ustaz? Pokok dek kau, pokok dek den. Itu Negeri Sembilan punya pohon tu. Ustaz, saya nak tanya sikit. Kita punya masyarakat lah, Islam perangai dia kadang-kadang tu kita nampak lebih teruk daripada orang bukan Islam. Jadi masalah dia kat mana tu? Masalah iman ke masalah apa? Dia punca mesti daripada akidah. Keimanan. Yang kedua, kurangnya akhlak. Kurangnya akhlak itu menyebabkan jadikan kebencian kepada orang-orang yang bukan Islam. Sebab Nabi dikatakan orang respect dengan Nabi pasal apa? Akhlak. Akidah ada. Tapi akhlak kurang. Itu tidak menjadi orang bukan Islam pun tidak memandang mulia kepadanya. Sebab itu perlunya akhlak. Sebab itu Islam ditegakkan atas 3. Akidah, syariat, akhlak. 3 tu. Kalau akidah okey, syariat pun okey, tapi akhlak buruk. Tidak boleh dijadikan sebagai contoh yang baik. Jadi orang yang bukan Islam pun tak respect kepada orang Islam. Kadang akhlak orang yang bukan Islam lagi baik. Cara pertuturan dia, cara sopan dia, tapi hanya akidah dia yang rosak. Tapi dalam segi akhlaknya baik, lebih baik pula daripada orang Islam. Jadi itu perlu diambil tahulah. Jadi 3 perkara tu itulah Islam, iaitu akidah, syariat, akhlak. 3 tu. Itulah yang ditegakkan oleh para rasul. Baik. Ayat yang ke-27. Yusabbitu. Ia tetapkan. Allahu oleh Allah. Alladzina kepada orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Bil qauli dengan perkataan as-sabit yang teguh. Fil hayati dalam kehidupan ad-dunya dunia. Wa fil akhirah dan di akhirat. Wa yudillu dan ia sesatkan. Allahu oleh Allah. Az-zalimina akan orang-orang yang zalim. Wa yaf'alu dan ia perbuat. Allahu oleh Allah. Ma akan apa yang
Yasha'u ia kendaki. Ayat 27 ayat 27. Yusabbitullahu allazina amanu bil qawli tsabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Ia tetapkan oleh Allah akan orang-orang yang telah beriman mereka dengan perkataan yang teguh atau yang tetap fil hayati dunya, dalam kehidupan dunia wa fil akhirah, dan di akhirat. Yang dimaksudkan di sini ialah kalimah tauhid, iaitu kalimah yang menegakkan keesaan Allah Ta'ala. Jadi Allah akan tetapkan kalimah ini pada orang-orang yang beriman, baik di dunia ataupun di akhirat. Dalam tafsir diterangkan bahawa yang dimaksudkan di dunia iaitu mereka berpegang teguh dengan kalimah la ilaha illallah. Sampai Nabi Musa dulu minta kepada Allah Ta'ala, ya Allah berilah kepada aku satu kalimah yang tidak diucapkan oleh rasul-rasul terdahulu. Jadi Allah pun turunkanlah kalimah itu, iaitu kalimah la ilaha illallah. Lalu Nabi Musa mengadu, ya Allah, kalimah ini dah biasa diucapkan oleh manusia. Jadi kata Allah Ta'ala, wahai Musa, seandainya engkau timbang kalimah la ilaha illallah dengan bumi dan isinya, saya masih berat lagi kalimah la ilaha illallah. Rupanya kalimah la ilaha illallah inilah yang dikatakan qaulus sabit, perkataan yang teguh yang ada pada diri orang mukmin. Memanglah kita mengucapkan la ilaha illallah mudah, bertahlilkan beratus kali pun mudah, tapi akal kita, pikiran kita melayang. Bertahlil beribu kali tapi akal kita melayang ke lain. Boleh lelap. Lelap naik syekh lagi. Naik syekh lagi sampai tak sedar diri, orang suruh sedar. Ini zikir sampai tak sedar diri. Apa nak maksud zikir ni? Jadi gila pula. Bukan betul. Jadi sebenarnya nak mempraktikkan kalimah la ilaha illallah itu pada diri kita dalam segi perbuatan, itu memang berat. Dia mengucapkan zikir beribu kali, tapi masih lagi percayakan kepada perkara-perkara yang khurafat. Masih lagi pergi ke kubur-kubur, ke busut-busut, minta perlindungan kat situ, minta pertolongan kat situ. Berzikir bukan main, beribu-ribu kali. Jadi nak mempraktikkan kalimah itu berat. Itu yang dikira 23 tahun. 13 tahun saja Nabi SAW menegakkan akidah. 13 tahun. 10 tahun tu baru syariat. Solatnya lah itulah ini 10 tahun. Dari akidah tu 13 tahun yang dipraktikkan, yang disampaikan itu akidah. Itu sebab itu beratnya kita nak mempertahankan kalimah la ilaha illallah pada diri kita. Itu di dunia, kalau mereka dapat pertahankan kalimah la ilaha illallah ini, benar-benar mengesahkan, mentauhidkan Allah. Dan Allah akan tetapkan nanti di akhirat. Mengikut hadis dikatakan bahawa akan datang 2 malaikat. Malaikat itu akan menanyakan tentang agama kamu, nabi kamu. Pada masa itu, orang yang mukmin tadi akan mendapat menjawab dengan qaulus sabit, perkataan yang tetap. Bila ditanyakan ma rabbuka, dia akan jawab Allah Tuhanku atau Allahu Rabbi.
Ya. Maknanya dia boleh jawab. Sebab apa? Dulu di dunia dia bertuhankan Allah. Bila ditanya tentang agama, wa ma dinuka contohnya, ya, apa agamamu? Ya, Islam dini contohnya. Islam agamaku. Dia boleh jawab dengan tepat. Ya. Sebab apa? Dulu dia memang berpegang kepada agama Islam. Dia tidak tergelincir daripada agama Islam. Ya. Begitu juga. Ya. Kalau disebut wa ma nabiyuka, siapa nabi engkau? Ya, Muhammad Nabi contohnya. Muhammad Nabiku. Ya, dia boleh jawab. Apa sebab? Ya, di dunia dulu dia bernabikan Muhammad. Ya. Itu dia katakan. Ya, jawapan itu bergantung kepada amalan kita di dunia. Kalau di dunia kita bertuhankan Allah, ya, bernabikan Muhammad, beragamakan Islam, ya, tetap dan teguh, maka di akhirat kita dapat menjawab dengan baik, dengan qaulus sabit di sini, perkataan yang teguh. Ya, dapat jawab. Itu dikatakan ayat ni. Ya, Allah tetapkan orang-orang yang telah beriman mereka dengan perkataan yang teguh dalam kehidupan dunia dan akhirat. Dan di akhirat. Jadi, ya, yang dapat menjawab mereka yang dulu berpegang teguh dengan, ya, akidah ini. Dan orang yang tidak, ya, tidak beriman, bila ditanya, ya, oleh malaikat ini, ya, dia kata la adri, aku tak tahu. Ya, ma rabbuka la adri, aku tak tahu. Ya, wa ma nabiyuka la adri, aku tak tahu. Ya. Kalau orang kampung dulu, dia kata bila ditanya ma rabbuka, pukul mana suka, kata dia. Ya. Wa ma nabiyuka, ya. Jangan sampai luka. Jadi, ya, perkataan-perkataan yang sedemikian, ya, terkadang, ya, menjadi hafalan budak-budak, kan, diajar macam tu jadi hafalan, ya. Itu pun bahaya juga, ya. Yang khawatir jadi perkataan yang teguh kat kita, besok jawab macam tu juga, ya. Jadi, ya, tak bolehlah kita, ya, mempergunakan kalimah-kalimah yang, ya, tidak memberikan ketetapan teguh pada akidah. Ya, khawatir ia akan, ya, merosakkan kita, ya, dan boleh terbau-bau. Ya. Jadi kalau kita nak tutup ya. Ya, jangan ajarkan kepada kanak-kanak. Yang mana kanak-kanak ni cepat ingat. Ya. Cepat dia hafal. Baik, ya. Ini janji Allah Ta'ala. Siapa yang berpegang teguh, ya, dengan, ya, Allah, dengan nabinya, dengan agamanya, maka dia akan dapat menjawab dengan betul. Ya. Ini janji Allah Ta'ala. Itu dikatakan di sini, ya, perkataan bil qauli tsabit, dengan perkataan yang teguh. Yang meneguhkan siapa? Allah. Ya. Cuba fikirkan, ni kalau kita bermimpi, contoh bermimpi, ya. Bermimpi ni kita jumpa hantu dalam mimpi tu, diganggu oleh hantu. Ya. Pada masa itu, ya, kita nak baca ayat kursi, tak terkeluar ayat kursi tu, Kak. Untuk melawan tu, ya, dalam mimpi tu tak terkeluar nak melawan. Cuba bayangkan, ya, diibaratkan sebagai, ya, kita disoal oleh malaikat dalam mimpi itu. Ya. Adakah benar-benar kita boleh jawab? Belum tentu. Ya. Tetapi, ya, kalau Allah dah teguhkan kepada diri seseorang itu, mana mudah dia boleh jawab. Ya. Itu dikatakan, ya, mimpi pun kadang nak mengeluarkan kalimah yang selalu kita hafal ayat kursi contohnya pun tak terkeluar. Ya. Nak baca auzubillah pun tak terkeluar. Itu dalam mimpi je pun kadang, ya, terasa begitu berat contoh. Ya. Apalagi kalau yang nyata-nyata, ya, malaikat itu datang untuk memberikan pertanyaan.
Orang kata apa? Soalan dah bocor kan? Soalan dah bocor. Dah bocor pun tak boleh jawab juga. Ya, jangan main. Dah bocor pun tak boleh jawab juga. Ya. Sebenarnya yang menjawab apa? Amalan. Itu je. Amalan kita. Kita dulu beramal di dunia bertuhankan Allah, kita dapat jawab. Ya, itu. Ya. Tapi kalau di dunia kita mengabaikan, macam mana nak dapat jawab kan? Itu je. Itu disebut di sini ujung-ujung ini wa yudillullahu zalimin, dan ia sesatkan oleh Allah akan orang-orang yang zalim. Maknanya orang yang zalim ni tafsirannya orang yang kafir, dia tidak akan dapat menjawab soalan dua malaikat ini. Bukan orang Islam saja yang dapat soalan, tapi orang kafir juga akan disoal oleh dua malaikat. Dan orang kafir ini tidak dapat menjawab soalan malaikat itu dengan kata aku tak tahu, aku tak tahu. Setiap soalan jawapannya aku tak tahu. Itu ditafsirkan dengan yudillullahu zalimin, dan ia sesatkan oleh Allah akan orang-orang yang zalim. Wa yaf'alullahu ma yasha, dan ia perbuat oleh Allah apa yang ia kendaki. Itulah kehendak Allah Ta'ala. Ya. Allah adakan Rasul, ya Allah adakan Iblis, Allah adakan surga, Allah adakan neraka. Semua itu ada hikmah dia. Ya. Baik, sambung ya, ayat yang ke-28. Alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat. Ila, kepada allazina, orang-orangnya, badalu, telah menukarkan mereka, nikmatullah akan nikmat Allah, kufron, dengan kekufuran, wa ahallu, dan telah menempatkan mereka, kaumahum akan kaum mereka, darul bawar, di negeri kebinasaan, jahannama, neraka jahannam, yaslaunaha, mereka masuk akannya, wa bi'sal qarar, dan seburuk-buruk ketetapan. Wa ja'alu, dan telah menjadikan mereka lillahi, bagi Allah, anda dan bandingan-bandingan, liyudillu, supaya mereka sesatkan, dari sabilihi, jalannya, kul, katakanlah oleh engkau, tamat tahu, bersenang-senanglah olehmu,
Fa inna, maka sesungguhnya masirakum, tempat kembali kamu, ilan nar, kepada neraka. Baik, saya masuk mula ya, daripada ayat 28 tadi. Alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufra. Adakah tidak engkau lihat kepada orang-orang yang telah menukarkan mereka akan nikmat Allah dengan kekufuran? Wa ahallu qaumahum darul bawar, dan telah menempatkan mereka akan kaum mereka di negeri kebinasaan. Asalnya ialah kepada orang-orang kafir Quraisy yang tidak reti bersyukur. Sedangkan mereka didatangi oleh Rasul yang mulia yang boleh memimpin mereka kepada jalan kebahagiaan dunia akhirat. Tapi mereka menolak ajakan Rasul itu. Jadi inilah manusia yang dikatakan menukarkan nikmat Allah dengan kekufuran dan menempatkan kaum mereka di negeri kebinasaan. Kerana apa? Mereka tetap dengan mempertahankan kepercayaan musyrikin mereka. Allah katakan jahannam yaslaunaha, neraka Jahannam mereka masuk akannya. Itulah janji Allah Ta'ala. Mereka akan masuk ke neraka Jahannam, wa bi'sal qarar, dan seburuk-buruk ketetapan atau tempat ketetapan. Itulah tempat mereka yang menukarkan nikmat Allah kepada kekufuran. Asalnya kepada kaum kafir Quraisy, tapi bolehlah tafsirkan mengikut kesesuaian masa dan tempat. Seandainya ada juga yang berperangai macam tu, itu termasuklah dalam ayat ini. Jangan kita baca Quran ni kita fahamkan, oh ini bukan untuk kita, ini untuk orang kafir Quraisy. Itu salah. Sebab Quran ini bukan hanya sebagai sebab, bukan hanya sebab itu saja, tapi sebab itu semua iktibar untuk ditafsirkan masa sekarang ataupun akan datang. Kalau ada umat-umat yang sedemikian menegakkan kekufuran dan mempertahankan kekufuran, maka umat ini adalah meletakkan kaum mereka di satu tempat yang akan binasa sama, iaitu apa? Neraka Jahannam. Waja'alu, dan telah menjadikan mereka lillah, bagi Allah, anda dan banding-bandingan. Bandingan ini masuk sekutu. Salah satu daripadanya kerosakan umat itu kerana mereka mempersekutukan Allah. Ada Tuhan selain Allah Ta'ala, dikatakan sebagai anda dan bandingan-bandingan ataupun sekutu-sekutu. Liyudillu an sabilih, supaya mereka sesatkan dari jalannya. Itulah tujuan mereka, supaya orang sesat daripada jalan Rasul. Mereka lebih senang dengan jalan kesesatan itu daripada mengikuti jalan atau petunjuk Rasul. Kul, katakanlah oleh engkau ni ditujukan kepada Nabi supaya mengatakan kepada mereka. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, tamatta'u, bersenang-senanglah olehmu. Fa inna masirakum ilan nar, maka sesungguhnya tempat kembali kamu kepada neraka. Jadi tak ubah orang-orang yang tidak mahu menerima peringatan daripada rasul-rasul ini. Tak ubah seperti perumpamaan ayam ternak. Ayam ternak ni diternak dengan baik supaya cepat besar, cepat gemuk. Tapi
Adakah ayam-ayam ternak ni tahu ke mana tujuan dia? Dia tak tahu. Ya, dia makan sedap. Ya, makan, minum, tempat aircon lagi. Ya. Supaya cepat besar. Tapi dia tak tahu tujuan ke mana. Tujuannya untuk disembelih. Ya, tapi dia tak tahu. Macam itulah perumpamaan orang-orang kafir ini. Ya, bersenang-senanglah ya dengan kemewahan itu, tapi tempat kembali kamu ialah neraka. Itu perumpamaan. Contoh. Ya. Baik, sambung lagi. Kul, katakanlah oleh engkau. Li ibadi, kepada hamba-hambaku. Allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Yukimu, mereka mendirikan. As-solata, akan solat. Wa yunfiku, dan mereka membelanjakan. Mimma, daripada apa yang razaqnahum, telah kami rezekikan akan mereka. Sirra, secara rahsia. Wa alaniyah, dan terang-terang. Min qabli, daripada sebelum. An, bahawa. Ya'tiya, ia datang. Yaumun, oleh satu hari. La bay'un, tidak ada jual beli. Fihi, padanya. Wala hilal, dan tidak ada persahabatan. Baik, saya masuk mula. Kul, katakanlah oleh engkau. Li ibadi, kepada hamba-hambaku. Allazina amanu, ya, orang-orang yang telah beriman mereka. Mana hamba-hamba Allah yang beriman. Ya, supaya apa? Yuqimus solat. Maknanya, hendaklah mereka mendirikan solat. Itu maksudnya. Hendaklah mereka mendirikan solat. Wa yunfiku, ya, dan mereka membelanjakan mimma razaqnahum, daripada apa yang telah kami rezekikan akan mereka. Jadi hubungan solat, ya, infak, hubungan solat, zakat, ya, itu adalah dikatakan agama samawi, agama langit, ya, agama daripada Allah. Sebab rasul-rasul dahulu pun, ya, solat, zakat, solat, infak, itu ya beriringan. Ya, kalau hanya sekadar mendirikan solat tapi bakhil, kedekut contohnya, ya, itu diibaratkan sebagai iman. Ya, perumpamaan seperti satu pinggan cantik, pinggan tu, ya, tapi sumbing. Bila sumbing, ya, kita nak hidangkan kepada tetamu, rasa segan, nak sumbing. Macam itulah perumpamaannya. Ya, mendirikan solat tapi sifat bakhil, ya, semangat. Itu diumpamakan sebagai sebuah pinggan, ya, yang cantik tapi sumbing, ya, tak menarik. Ya. Kemudian siron, secara rahsia. Secara rahsia ni maknanya tangan kanan memberi, tangan kiri tidak mengetahui. Mana orang kanan orang sebelah kiri pun tak tahu. Ibaratnya macam itu secara rahsia. Walaniyah, dan terang-terang. Terang-terang ni kadang ada satu masa diperlukan secara umum. Ya, dalam satu majlis, ya, kutipan untuk sekian-sekian, ya,
maka itu dikatakan sebagai umum. Pada masa itu wa'alaniyah, itu bahasanya. Bukan alaniyah ni dengan maksud kita mesti tunjuk-tunjuk. Ya, bukan. Ya, alaniyah ni ketika diperlukan dalam rapat umum. Itu maknanya alaniyah, terang-terangan. Min qabli, daripada sebelum ayat yaumun, bahawa ia datang oleh satu hari, la bai'un fihi, tidak ada jual beli padanya, wala hilal, dan tidak ada persahabatan. Satu hari itu ialah hari kiamat, yang mana pada masa itu nak bersedekah, apa yang ada pada kita hanya tinggal tangan saja, tak ada benda nak disedekahkan. Nak dijual, tak ada apa yang boleh nak dijual, tak ada tanah apa pun yang boleh kita miliki. Ya, nak kita jualkan. Jadi ingatlah, satu hari itu tidak ada jual beli dan tidak ada persahabatan. Persahabatan apa? Ya, pada masa itu kawan yang rapat sekalipun sebelah kita, dia tak dapat nak membantu kita, nak menolong kita. Dia pun belum tentu lagi.